Häerzlech wëllkomm zu deem wuel simpelsten an einfachste Format och fir mech hei op dësem Kanal, zu enger neier Trailer Reaction. Jo, dat ass tatsächlech, dat ass wierklech easy dat hei ze maachen, mee et mécht och Spaass an et ass séier, et ass séier geschnidden an et ass alles super an ech hunn dës Kéier eppes derbäi, ech freeë mech wierklech krass op deen Trailer. Joker Folie à Deux ass endlech eraus. Ech wollt en eigentlech scho gëschter am am Stream kucken, Well do stung, jo ab 18 Auer 30 ass den neien Joker Trailer do. Ja mega gäil. 18 Auer 30 ech dat Déngens ugemaach, ech geduet jo ok net europäesch Zäit. Tja gutt konnt ee jo net wëssen, konnt een net wëssen oder hätt een sech kéinten denken, hätt ee scho kéinte wëssen, dach hätt ee kéinte wëssen. Mee egal, ech sinn e grousse Fan vum éischten Joker. Ech hunn en, mengen ech, insgesamt nëmmen zweemol gesinn, an déi zwou Kéiere mat zimlech vill Abstand dotëschent, well ech fannen, ech fannen, et ass e Film, dee wierklech ganz, ganz, ganz staark ass, vill mat engem mécht, awer och net schéin ass ze kucken. Also iergendwéi, et ass ultra faszinéierend, awer et ass keen angeneemt Gefill beim Kucken, soe mer mol esou. An dowéinter, et huet jo Am Ufank geheescht, et kënnt keen zweeten Deel, dat gëtt en, dee gëtt hei esou stand-alone-méisseg, ne, an da kënnt näischt méi. An, bon, de Succès war grouss, da gëtt et awer en zweeten. An ech hoffen, dass dat net verkackt gëtt, well ech denken, dat sollt och elo hei scho jidderee wëssen, dat huet mengen ech jidderee matkritt, an der Haaptroll als Harley Quinn, also den Joaquin Phoenix spillt erëm den Joker, awer als, an der Haaptroll als Harley Quinn ass hei d'Lady Gaga. Genau, an dowéinter kënne mer einfach mol gespaant sinn. An ech soen éierlech wéi et ass, ech hunn richteg Bock mer dat Ganzt elo unzekucken. An dowéinst starte mer einfach mol eran. Mir gesinn hei schonn direkt den Joaquin Phoenix. Kucke mer mol wat passéiert. Wat? Ënnertitel maache mer awer aus. Hie sëtzt jo elo scho mol am Bing. Schéngt, dass en, wou en han zum Schluss hi gefeiert gouf, dass en dann agelacht gouf. Ech mengen, dat wosste mer awer nach net, oder? Dat ass scho laang hier, dass ech e gesinn hunn. Ah, do ass et. Oder net am Bing, wahrscheinlech an der psychiatrescher Anstalt. Fannen ech scho cool, fannen ech schon zimmlech ausdrocksstaarkt Bild. En plus well wann een dat elo gesäit, do sinn d'Prabbelien nach schwaarz. Schéngt dass mer do sou zwou zwou Perspektive kréien, seng Wahnvirstellungen an d'Realitéit. Do wäerte mer elo an der Realitéit sinn, switchen dann an d'Wahnvirstellung. Gesäit mer ganz dono aus, ne? Angeblech sollt jo och e Musical ginn. Wahrscheinlech wäerten déi ganz Musical-Elementer dann Wahnvirstellunge sinn, kéint ech mer virstellen. I'm nobody. I haven't done anything with my life like you have. Let's get out of here. Sinn zwar op déi Chemie tëscht den zwéi wierklech gespaant. Do sinn ech wierklech gespaant wat do passéiert. Do gesäit een och schonn, dat gesäit scho sou kulisseméisseg aus fand ech. Jo ok, ass och op der Bühn lull oder? Huet schon e ganz geile Stil muss ech soen, wéi das gefällt mer scho vum Stil hier mega gutt. Och dat Thema dass et wahrscheinlech dann e Musical wäert ginn schreckt mech net of, also do hunn ech scho Bock drop. Moment, déi Szene wëll ech mer nach eng Kéier ukucken. Wat war dat? Ah okay, wat? Muss mer oppassen. Ja, okay. Ähm, do ass vill lass an deem Bild. Do ass vill lass an deem Bild. Freck, mir gesi wierklech vill. Mir gesi wierklech vill. Mär schénge wierklech deen nächste Schrëtt vum Joker esou ze erreechen, wierklech dee Moment aus sech erauskommen an net méi a sech eran sech esou verstoppen, wéi mer dat nach am éischten hunn, sech zeréckhale mat allem, awer wierklech extrovertéiert optrieden, wéi mer et eigentlech just eréischt zum Schluss vum éischten Deel gesinn hunn. Oh mäi Gott ass dat eng gäil Szene. Oh mäi, oh Gott, oh Gott, Sekonn, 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 Sekonn. Dat ass jo, wa, wa, mol kucken déi ganz enke, dat ass jo, dat ass jo wierklech, also dat ass jo vum Wénkel hier gäile Schäiss, gäile Schäiss. Titel fand ech och scho gewot, ne? Also ech fannen den Titel mega gäil, awer jo, fannen ech. Ganz ganz krass. Also ech si wierklech iwwerrascht wéi vill Szenen mer elo hei schonn an deem Trailer do gesinn, ouni dass mer, fannen ech, wierklech ze vill verrode kréien a wat fir eng Richtung da mer elo ginn. Ok dach, also mir wäerte, mir gesi jo schonn, dass et Richtung d'Bezéiung tëscht dem Harley Quinn an dem Joker geet, mee dat wësse mer jo schonn zënter, ech weess net, dat Thema ass jo schonn éiweg éiweg kloer, dass et dorëms a wäert goen. Genau, an ech fannen dat huet dach scho mol e saugudden Androck hannerlooss. Do ware jo scho puer richteg richteg gutt Szenen dran, puer richteg staark Szenen dran. Et gëtt mer och heiansdo vun de Settings, hei sou vun deem, wou si mer do, gëtt mer och heiansdo e bësse La La Land Vibes, muss ech soen. Ah, dat ass, also all Bild ass iergendwéi extrem ausdrocksstaark. Ech sinn wierklech, wierklech gespaant an och op dem Joaquin Phoenix seng Leeschtung, déi hunn, déi war jo onbestreitlech, war jo grandios am éischten Deel an bah, ech hunn enke Bock mer deen éischten enke unzekucken. Ech denken dat wäert, dat wäert schonn eng gutt Idee sinn. Ech mengen ech maachen dat schonn. Voilà an. Ech géing soen, dat war et dann mat dëser Trailer Reaction an dann, jo, da gesi mer eis wahrscheinlech bei der Review erëm, wat do stung, datt do am Oktober kënnt, ne? Oktober 24, jo. Maja, da gesi mer eis, denken ech, am Oktober fir d'nächst Kéier dann zu deem Thema erëm. Oder vläicht kënnt och nach en zweeten Trailer, ech weess et net, mee ech kucke mer, normalerweis kucken ech mer ëmmer nëmme gären een Trailer un. Bon, egal. An deem An deem Sënn verabschieden ech mech an dann gesi mer eis eben bei der nächst Kéier erëm. Allez, ciao!